Sabbath usie tukwate ndagerere ngiasano yo no Mungu is good for the health. Bueno, abante bate betorochi mutu bio kamutu tigangu tora ndabani nakatipu tugasini emotion inchire to ko invest ya segete you feel hurt abanye ogo feel hurt uko invest emotion kwa mfano uko invest emotion uko nyawake romo gake simko mubori nyariare uko invest emotion yani uko invest emotion kwa nyorore board okechiri the whole day. Another example uko invest emotion uko nyora for example muga kuiranire gotuko ne shati abate lipstick igaiga ekuru cyari office nko hagi bari staff ngo kora bari kiyamu bono kwaraga lipstick kira se shati bono kwa invest emotion kororale konte piano ukuyani nolo chibono uko invest emotion uko invest uko kechigubo so uko invest emotion liko koli okoli akamungo bunaka libyo gutakuno mungo yo ngora tuliko invest emotion lakini bana wata kororale kwa ira chisimu wakira abasani ba konte biade lipstick ene yake orengerere tine bano musani wa bari ngenero mo lipstick eri umusacho na hote lipstick ene girlfriend ya abasacha ngoteba bari ngwanjira na bara magoso gwite mbere bagoteba nganjete mukane mono tinda yiko muhati yogotinko motebike manye no nyoro mugakarete handebe omuga kuliga gochaka kulira tebe obe nabekire tukababa umusubate yo namanyete twanja ine igacha konsalira bono koimboli oli otogete kawa ine umusubate barengenere akarra medio mungna yango cyari kumanya akachigo koimboli agachikorale kawa ine kwarigereri bona basubate tutike ko invest emotion abande kwa nyoro muga karende nagachete interview aba bakora atumya stakabati umufuko ine wachaka kumuboli umanyete kabise gasiyege ntekinereri wachaka kumuboli utieke umanyete ninki kyokorera ngoli arenge gochi abanyine asenale to kubeka emotions uko invest emotion liko we anja ngora igo oli ebintu mudogo obogima bwao tika ko invest emotion yo ko invest so ekwaya tera nande mwakambana abanyine abande gaba tebe ni kibakorete kinne kibamenyete igento ngere na machi kolani ekemo kisiga ikokonyora abantu babwate patience bari critical bakubamenya kikete arrange bakonyora services chia ICU baadaye baikabanyora ICU teri bokora bachaka koligi ambulance ebakobe ni chitali gotoka just for your information bagocha korosi naende nabongo batebi umonya ko invest mo na kete arrange ICU eri teri bokora na ambulance nako ngumonyore monye gochande karusa ncherwe nara ko ndi tigandi umungoni